Kansa nwamanya Serena kandi nkoko nabe nakugambire esande eyahwire tukaba tutayise Shamim Bira okuruga muri Katete Mbarara kandi ari kutugambira embozi y'orugendo rwe okuyarugire aho mu Uganda ari kuzo mu ihange lya Oman ari kuza kukore sente Bira nagezaho kutugambira embera eyashangireyo omuri Oman emirimo yabire nakora emtwarize yibamutwarizemu hamwe n'ebindi byinji Bira nuwe twina programu erizoba kandi turukwayongera embozi ye basa kutwegitaho ogundo murundi tubasegumiza mu nembozi ya Bira omutebe kanisa nchire nwamanya Serena nkahurire kigikutera mwe no kufurira umuntu na tero rwije munonga rukunyimusi nyiguraho anja tali manu bine okubagamba haza mbagambisa amani mingi so nshokora antwaro mu kiyungu agumana kwesa sign language nanyereka eje nengano eje nesafuriya eje nechikopo eje neshukari yes so noza kubimixing oti okore chapati so mbuza ninza kora chapati singa atunoza kora chapati nshanju ni 2 72 mubuza nshanju ni 2 eri nishomero ata turi abantu 3 na mushanju abantu 3 na mushanju ni family emwe ngwego obwo rukumbuza mu rurimi ki ninkozesa orujungu na sign language nawe nahurira mu kace akajungu nagamba mwenu nashobya mu cyumwe cyumwaci ya so agumana nshinga ndugumana imwereka muri abantu bangahe no abara niza kubakora emirimo abantu 3 na mushanju ngo yes kambanze ndebe emirimo y'insheme kuba ninkora obwe nanagikwereka ari kujati speed ngeno rakusia buko emirimo ni mingi so nteka chapati nteka chai different ohiro shanga chapati zo no makusteka chapati kani manya kusteka kunkanda kateka hoga chapati nyingi konkezo muka chapati 10 no steak so nteka chapati baleta macarons baleta makuri so breakfast njiteka njitebe nkanisa kuna ize kutebe nkanisa breakfast ati Jean Kutware antwaro mu embuzi tiko mu kiju cyembuzi ntashi mutungire na nembuzi nyonka ni mangwa heru mwenu nabakama nabagiga mwenu nagama kagushanga gine za swimming pool kama hoteli za horu kuzokashanga buri kimwe cyo nakiriyaho ndeba embuzi hatoine kuzinabisa nechi brush embuzi shino bazinabisa ego urukuzinabisa amisho bine brush no genoli kurabya mu mweno neze embuzi zina ebyoya ezikushana nk'intama ezukazine amagura gamaringwa kushanga okuguru kukuruga nkaha kukikanka kuri ngene bivuze byakuzire kare bukuru kakabine embuzi 18 so ine kuzihindurira amizi ukoze containers ukayire kiju then ukatamu emere ebyo kurya yes ukarugo mu mbuzi ukazo mu nkoko bine nenkoko ukazikorera buri kimwe bakabine nembata konke mbata zo zikurira hero zitine kijumwe zo bakamba zirika zigenda zitambura konka nazo rukuzitera hemere zikariya narugaho bantwara omudets bine miti ya dates so abo kugira ngo nense yomire nibabine kugishera amizi so oine kuguma no shichere miteja amizi buri kasheshe no mwazyo no risembuzi akasheshe no mwazyo n'inkoko nakasheshe no mwazyo mwene ubwo ariyo na ndabiramu nanyereke kinshime kuba ninkora mino nachikwere ko rukuchikora bine lemon trees emiti yendum azani zikumani ziragara so ine kugenda no torotora endimezo zona urukuzitwara mu fridge omukasheshe
na n'omwazi byona nabikora narugayo ati hati n'okugenda buri muryango uri kushoroza kasasiro then gishokozo gitwara buri muryango hati bakaba bari abatabani mukikura kabazira bani 13 abatabani 5 abahara 8 abatabani bashwire so haruko abakamwana na nabishukuru then buri mutabani aine enjeye ninko kwakurebera nka 5 in 1 yes so buri mutabani na n'omukazi na n'abana bina hakwabo then hariho na main house so no gendo kushoroza buri kasasiro ya buri muntu na n'abahara bamubona bakabashwirwe konka bingi bakuturumuka bakuturayo n'abashija babo no ne baruga omuka bakuza kutayayo wabashija babo bazayo batayaya bagarukomuka mwene bo it's okay yes so hariho na n'abanyabuzari hato ishanga ngo family zona ziri hamwe kandi ine kuzikora emirimo yona noshohoza kasasiro ugitwara heru oyinaho uri kugitahe town council kwijeka n'imotoka ekajiha waheza hata uja ngo waheza kutayo breakfast aba kubantu baza gukora abakuza gukora nibaba batandikire kwimuka bakutunga breakfast then no wimuka uza ku cleaning umucenge ce sitting room umucenge toilet buri kimwe cyona no ine ku cleaning rero cleaning aba abantu bashatu nabanga hibona you have to clean yes eshahe zabo nizitambura ningati ziri kutambura kugira ngo niziguma zirama ko bari nyebuza wimuko mukashesho ryo mu mbuzi ryo mu nkoko breakfast then clean kandi obwa ryo nakugira ngo speed nagumana gamira speed obwa ari kumanyisa ngo wakererwa ora usaba ko emirimo ni myinje yo kuza gukora so ora abanze kwimuka ni ora abanze cleaningira noza cleaninga hazabo bine abakazi bine sitting room yabo bonka abajenyi na n'abashija bine sitting room yabo bonka mwenu hariho sitting room cy'abashija na n'cy'abakazi kandi ndibataya isaburi izuba bine abajenyi buri izuba so buri kasheshe oyine kwimuka ukabanza baklininga sitting room y'abashija then ukazomu y'abakazi otakagiro mu majugano agandi then hatu warugo ko watandika cleaning amashu oriyo cleaning amashu oriyo na breakfast ariyo nakweta hine cyo yabanayende cyo tataho yes so najyango gendo cikoro mu kiyungu oba yashanga wasika amahuri yanainda gari boiled akugira ngo gendo teka gari boiled oriya chai yagira ngo yahwamo oine gari ko mu kiyungu kaza kuteka chai endisho hino wanywe bikopo bibiri oriyo cleaning abagambira ngo uzayikasha hina oine kwemereza ebyo cleaninga okaza mu kiyungu kaza kuteka lunch nawe okaza kutandika kuteka lunch kuza mu kiyungu bapayiringire emyenda yo kwozya hatu buri umuntu yamanya ngo umukozi arira yisire bona barete emyenda yo kwozya machine eri kwozya emyenda yo mu kiyungu kugira ngo waba noteka obe noyozya so noboine kweta imingo kamanya ngo natamwe emyenda mu machine nyine kuba ni nteke emboga nani nzihamu emboga zine kuba zahire so kamangu bayisha hamukaga neceka wahirize kwozya kandi nemere yahire wagamba ha kuteka emboga okushikayo kushanga emere yabo yibaru kurya kuba kwenda ngo biteke cyo okara kukota kugira ngo ubase kwatagana nabyo enteka teri kushana konke emere neshana bine ebyenyanja bine inyama bine nkoko boti bine tuba kurya bihimba binyobwa byitu konka at least ebyenyanja biriyo inyama iriyo so emere ibabembakira kurya munonga n'umuceri then ni chapati na macaroni then emboga n'ebyenyanja n'inyama na n'inkoko so izo bari kubanza bakamperiza ebyenyanja ebyenyanja byabo nibabanza babifryinga tuba kubiteka fresh nko kutukubiteka kuno no bito mbuto
obanza obifurayinga then okiheza osiika enyanya n'obutunguru oba wayenda kutamu vegetables ezindi then hati okwata ebyo byenyanja obita omuri ezo vegetables okora ka soup kakye then na n'omuceeri so akaba nanyereka uko nagambira nti first time mwena akaguma nanyereka ekyokukora ndi nawe kunka ndi kukikora ndiyo ninyozya meanwhile na nemere ntekire sha mukaga neceka emere ine kuza dining emyenda tikagiheriza speed yes kunkashe speed kayaba mpangeji kanaruha enjare ndikubi banyuho mu rumo mukasheshe tinkanyure na breakfast shayi 11 enjare ndikubi umujantu na shiti mbanza nkari aho nangwa ko kuriya mukorera sayini nyenda kuriya aja no angira tunoza kuriya amuherugo kozi ya motoka because akari yo motoka heru zo kwozya nazo nyingi zitirera ine akari gishatu sanja toboheza kusavinga emere watemyenda heru atatu banza sokozi muntu kana mbuza nyowe maidi ninyozya motoka tego ati nazo nozozya nyene cyo njo cyamazira inkamani kebuza icyo kindi mu nibaceta bato obwejuka za sente zibagambira nijuka za sente zibangambira kunshashura hati ntandika kwebuza ni ndota ninye kunkagaruka inchiriza nti ninye songira nti mwene obunace shangiremu reka nchikore nzaha motoka nkanta kuzeho ga motoka nangwa nyombaza nkwate cyenda nsimura nko kusimura umutsungu nozana anyereke cyo gukora sonjikora bariyono bariya chamushana tinkarire ndi hakoze motoka kunabire ni nyozya motoka mukikora rugayo anyeta tali hazana bakwetosha ngo hininke cyo wakora nogendo tinire ukushango wakora nko mushango nashanga bakwasiremere eyibabire bahirize kurya nomani barira gusaniya so kubaize kurya mere yasigireho bajikwata bagiteka plate yajimpereza nga bariyo narya eyibarire like no inabire ntekire nkasavinga bakarya then bakasigaho yes ebyasigara rusaniya note byasigara mu dish hati kashanga bariyo nibabiha rusaniya then babimpereza eat na bakora assignment no eat na janta pan nguno birya bashechera no kushechera bajya nguno birya nari bacha bafane munonga kanye nenshara konka kwika kuryemere yibasigireho n'abajanti in our country we don't do that basheka bakwata dishes zabe zirimo emere bazicingira no mu dining so bajya nkaturebe cyarari wabo utakwenda kurya bitwakwa so nagaruka ha motoka I started crying nkoze motoka ndi kubura. That was your first day? My first day unchiriyo ni nkushobora emirimo ya first day. Izuba ryo kubanza nayoze motoka kuzahwire nazo mu room yanje nara kunka nagaruka nayi counselinga nagira ngo tino ndesire nkereta kandi nkija gukora so ruhanga mpereze mbabazi mbase gukora nagaruka nashohora hero obwijuke bangambira ngo enkoko embuzi emiti nyine garuka yose nyine kubigaruka mu mwazi cleaning ina ninkorasha hina teka hwire naye kiriyo enjare ndikubi so nyine kugaruka mu nkoko nyine garuka mu mbuzi nyine garuka mu miti kandi na compound nayo noje yerere mirundi ebiro kugisimura because abana nibasiba bakuzaniramu so by evening time niba yakozere ki yasiskire
webare mnonga ogumire netwa program akehogo kandi kuba watandika nitwe twatayisa Shamim Bira turya haha Little Woods Inn omure Boma kandi Bira naruga omure Katete Mbarara kandi kuba watandika nitwe oriyo norebe mbozi ya Bira eyari kutugera ngo akazaho mu ihange rya Oman okukora esente nkuko abandu bantu babagire kore sente kandi embozi ya Bira tujayongerayo nayo bitwaza kumuraho kuturagaruce ntiza kweyongera Bira kandi tubasegumizamo nembozi ye Do business with Airtel as a retailer. Register today as an authorized Airtel SIM selling retailer free of charge. Or call 0800 327 327 toll free. Specific business documents will be required for verification by the Airtel team, still free of charge. Feedback will be communicated within a maximum of 3 working days. Inquiries, applications and registrations and verification are all free of charge. For more information, call 0800 327 327 toll free. Airtel, the smartphone network. It's a brand new day, yeah. Let your beauty show as your hair glows. With Radiant, everything comes to life when you arrive. And should you ever look back, let it be to gaze upon your radiant day. Rise up, African queen, fix your crown, yeah. Rise up, African queen, fix your crown, yeah. Radiant, look good, feel great. Nehida. byona nabikora zahikasha himwe nataho mu kiyungu kuteka sapa najya ntumwena hata murundo ogo kunda ateke ninza kujabura nza kurya kare ntaka bitwira dining nintekwa kujabura nateka nduhire enjare ndikubi ko naheze kuhisa omukikuru yijo mu kiyungu nihura nakwata akadishi kanje natamemere yanje mwe nakikora nakikozese kyezo natamemere yanje nagitwara nagito mu room yanje ebyabo nabitwara nabita dining na cleaning ekiyungu omukikura akagenda yigura aha room yanje yatahamu ya checking emere yagireba namangu arikuza kugihayo ni tinkumanye cyabe naenda kureba bakanenda kureba yanayehe nyama nyinji bakanenda kureba tinkumanye yagaruka uba umutima ukamujya ngo gireke uba kagira nk'imbabazi yagireka yaginda so na cleaning ekiyungu nazo mu room yanje nashitama narya breakfast narya lunch narya na supper umurundo ya first day umurundo gumwe emyenda yinasiba ninyozya eriya heru nenda kugororwa nda kujihayo ukajigoje nenda kujihayo ukajigoje so after supper ni haye myenda natandika nagora nogorora mu room yawe natandika nagora minwere ko kanogorora kuri bane bari yana bakwita kuza kwihayo ebibariramo ugaruka mu kiyungu kuza kubyozi kuna birenkiriyo ningora abajenyi ni bataya buri izuba shahina noreba abajenyi batahamu izeciro bwana bo bakutandika kutayaye haza abajenyi kuba kwija nozo mu fridge busyano yihaye byenyanja fresh notandika busya kuteka kutekera abajenyi yes nicyo bankimanyisa ngo
ahora aheze kusavingira abagenyi ukagaruka ukakurininge bariramu ori umushamushanju gw'ekiro shaha munana otakabyamire kandi oyine kwimuka shaha 11 z'omukasheshe mwene aho bwire bwagire kwirira no kuza kugira ngo mbyame kikaba mwene ukanosha ngo namara nk'ukwezi nyemerire naruha umugongo gwaruhire nayebuza ninza kumaraho contract y'emyaka 2 basa kukora emirimo egi nkaruhanti ukwezi kukuraze kuhwa ninza kuba nashirinda konka najya ngo ninza kukora ekindi abasi nkwate simu nsindikira omushiki message konka family kanimpango kamwangambire ngo nokorera family emwe konka family kanosha ngo nimpango munonga abantu 3 na mushanju kanta kuza kubaza ngo nakweshengerezo yehangane ubakorere hakire emyezi 6 kora ise emyezi 6 ntuza kwihayo ubwo ariyo mushyo wa Kampala ariyo mushyo wa Kampala ntuza kwihayo noto wa Kampala wa connecting the deal wabira ari ha office y'abaharabu kuri nituza kwihayo tukurondere family nje abo kabantu bakuguzira miliyoni 13 waje unenda kurugayo hati twine kubagarura sente zabo konka kuko wabakorire emyezi 6 nitukuhindura then tubahundisha umukozi hati that gave me hope champereza amasiko najya nti kanye hangane nkore emyezi 6 then bampindure natandika nakora emirimo yo nuko najikugambira of course na hari munendije ri kwizirama hagataho eri kweyongeramo konka mwene jo niyo nabire nshemerire gukora ekinta kugambira no kupakurira motoka nomanya bo bintu nibabugura ombwinji umurundo gumwe nabagenda bareta nankashukari kilo 25 obengano omwonyo bani butunguru umuceri byona ndibabireta umurundo gumwe babiretera ha motoka made noza higuri ya motoka nobiha ho nobitahansi nobicereza wenka ogaruko bishomba ebyo kutwara mu stoho bitwara mu stoha ebyo mu fridge bitwara mu fridge ebyo mu kingo bitwara mu kiyungu alone kuna akozere emyezi 3 natandika kusharara emikono nkanza kwimuka mu kasheshe emikono hurra ekabire otakubasa kukwata kintu eido banza wajito meziga kwosya nanga gakufukirira munonga mwenu kukwata nka ice okatandika kure emikono ya feelinga emyezi 3 nabagambira ntukonka natandika kusharira emikono ngo butamanyira mirimo ngo noshori y'omugara ngo wanyokota kukora munonga so hati nico kutuma emikono yashara konko bwire kubwa mwenu kunarebere cyaba too much na janta umuntu aro mwirwaro bantu aro mwirwaro doctor of course antere bikato byo mukono pinkumanya bikato bantire bikabiriye byaki konkanja tebikate bitwakutera ati nibiza kuyambaho kunagarukira mu kansedi cyaba wasi okusharara kwagumiza mu kwazo mu maguru ngumani impura amaguru ntagaferinga nyemerera obani intambura mpura we n'amaguru gakabiri njanti reka ngo mesereze imyezi 6 erihikora ki erihikwa kwera hikeninza ku rugo muri egi family at least bampereza family nche einemero mu mice nimbasa kubasa ngumiza muna cyo kizibu cyo gumanisha sharara ko narebire imyezi 6 yahika naterera umushiki kuza kutera mwe nagizaho kutera umushiki iyo mu office umushiki simutero naza kumusindikira message ya WhatsApp akamblockinga kare namuronda Facebook akamblockinga kare office ninko kuwa kwiha umuntu mu cyaro ukamutwara Kampala ukatandika kumukosa atakumanya Kampala office nimbaza kutekateka ngo bukaburi either nko bushema bwanje nkanta kujumanya n'izina so unkesiga munongo mwishiki namanya ngo emyezi 6 kwerahwe
ninza kumuterera na connectinga na boss then nibanyihayo konko myezi mukaga nkana interactingireho na ba maid abandi aha WhatsApp aha Facebook ababire bariyo then hakaruho na ba neighbors bine ba maids nangwa nashangaho umunya-Uganda umwe kana aza kuheza contract ye kurugayo ba neighbor shoka bufuna access yo kubareba ba neighbor abaharabu to kubareba konka maid no mureba mwana mutwara kasasiro ni mushohoro mu gate ushanga na wariyo nashohora kunaga kasasiro so shanga mwaganira yonka kimwe ya so hat nguma nimbabuza imwe biri bita bakurugo mahanga gandi Nigeria India hariyo n'aba Pakistani so akugambira ati nyo wanje biri biti na biti mwe nabo shanga bine challenges zabo so mbagashobora rebe nabire nindabamo mbagambira umushiku ya blockingire haza ko arabe ya ku blockingire wagezaho kagambira boss wawe ngo akutwara ha office abishaba mwe bahika office babatererayo yes ahabo kubana bana bamanya ngo baza kubanagisa sente so ko kwikayo bakujema ngo ogarukeyo oze kora kandi ocanga bakutera hati nyebuza kunda abagambire ngo bantwara office nchikayo bakantera hona nimbanta adding an insult to an injury because umuntu nabasa kutera ugire ikintu gani umutere ogwe omani nanga bakukoma nogwe yes so ntina njanti mwe nukukore kuri yo kufa kamfera hamurumo nagumiza munakora omu kwezi kwa munana ombiri gwa kabira chumu narwara wina narwara imikono yakaba amaguru gakaba umugongo gwabura kwemerera mwenu narwara misho garwara system yombiri yona yarwara nabeshengereza ngo bantwaro mu irwaro nangwa babanza badlayinga mukakina gumana insistinga muntwaro mu irwaro so omwe bahara yanjire mbabazi yantwaro mu irwaro kutayikiro mu irwaro doctor yandeba yabagira ati ahabwa kimutakumurika kataha yes ahabo kubarwire nashashe kandi tinkuhamya ngo nakibasa gukora ki gukora konka kuyakigambira mu rushongo mpuki yamugarukamo mu harabu ninja yamujati deceraho either yamujati gambo mu harabu reka gamba ki mu rujungu so doctor yahindura yatandika gambo harabu tinkurucenga konka ikigambo cyo kubanze cyabagambira akajya gumusharwire aho akimutakumurika kata Dr. Mperezo mbaza garuka ntera ibikato ngarukomuka kuna garukirumuka sister wabo mukuru ayijane cyo kujaro mugongo icyo kusiba umugongo mwene hatware na complaining ngo mugongo katumuhireze cyo kusiba umugongo kimusupporting konkagumize munakora tuba kwenda kuyambaho no shasha kuba reba kutwara mu irwaro bakuyamba so nkimayisa ngo wakira actually bo nibikiriza ngo wazo mu irwaro no bawakira so ine kugumiza muna nimerumo oba obobira obayokora ushasha babayo bakushashura ne bakushashura okwezi ko kabire kwa bampereze mutwaro yanje nshanju nangwa kandi salary yo kubanza nkaba sente zinabire nkozi se kutunga passport nkabandi iribanja so salary yo kubanza majya musindike sente zishashuri ibanje salary ya kabiri umuntu nabire sigire ngo nuwarazi receiving akaguma na star account ya buzabuza so natunga munezo issues mwene challenges ezo konka sente zo bakandi bazimpa so kuna bagambire nti umushara gwa kabiri umuntu yagubuzabuza bajangwa reka garuka kusindika sente gumozibike konka nabota nabesiga nayantuko nakuzibika ha muheru bakija bakanyehindukana narondo ndijo sister cousin sister wanje
naguma ninze musindikira nazintera account. Webare mnonga ogumira nitwa program akehogo okuruga hitwatandikira okusya eshahezi kandi omtebekanisa n'abantu n'uwamanya Serena twine Bila Shamim aha program kandi embozi ye kuba watandikanitwe nkoku wahurira Bila twinire embozi mpango mnonga tutwabasa kujimarayo aha bwenshonga yeshaha konka twija ku bantu mweyongera esande kwija aha program ni yemwe akehogo kandi program akehogo neba neza ha TV West Bursande okuruga sha 11 okuza sha 11 zo mwebazyo iwe chora kore basokutwegitaho kandi basekura bozi ya Shamim Bila okuku yajiro mu ihange rya Oman arikuza kukore sente ebi yabasize kuvuga nayo ebi yarebireyo basa kutwegitaho esabite kwija kandi tubasegumiza munembozi ya Bila webare mnonga ogumira netwa program akehogo omtewe kanisa n'abandi n'uwamanya Serena n'abanyine ime mucunguzi aha kamera murare kurunje.